Tini whetū ki te rangi tū tonu, tātai tangata ki te whenua ngaro noa, ngaro noa. E kura tangihia he maimai aroha ki ngā tini mate kua mene atu ki te pō, rātou mā ngā ika o ngā riri whenua o Aotearoa, tae atu ki a rātou ngā hōia o ngā pakanga nui o te ao. E tika ana te kōrero ka maumahara tonu tātou ki a rātou. I te kainamutanga o te rā o Tūmātauenga āpōpō, ka hāngai te aro o tēnei hōtaka ki ngā take o Tū. Tuatahi ake, kua huraina ngā maioro o Rangiriri hei huarahi whakaora i ngā kōrero pono mō tētahi o ngā pakanga whakarihariha rawa o Aotearoa. E akiaki ana te morehu o te 28 a Tā Bob Gillies i ngā whānau o ngā ika ā-whiro o te Pakanga Tuarua kia tonoa ngā mētara a ō rātou tūpuna. Ā, i kōrero hoki mātou ki a Te Kehukehu Butler o Tauranga Moana e takahi ana i tērā ara mō tōna ake pāpā. Ko Aukaha tēnei te taipūkōrero e tere atu nei. Nau mai rā. Hei wāhi ake i ngā kōrero, kua huraina ngā maioro i te pā o Rangiriri neke atu i te 150 tau whai muri i te whakaeketanga o te Karauna ki runga i ngā iwi o Waikato nō nanahi nei ngā maioro ka whakapuarehia ōkawatia e Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu i runga i te manako o ngā uri o Ngāti Naho kia puta ngā kōrero pono mō te pakanga. Anei te pūrongo a Herewini Waikato. Tūruki, tūruki, paneke, paneke. Tūruki, tūruki, paneke, paneke. Haramai te toki, haumie, hui e, Tēnei rā, ko te kawanga o ngā maiorooro, tā te kawa. He ahakoa ia, toru rā ki mua nei nā, tae mai ai ngā marae 76, tae mai hoki i te motu e 200 rātou, kia tākina atu rānō ngā karakia. Ko te tikanga ia, he whakamahu i te whenua, he whakamahu i te wai. Ko ia, ko tana tupuna ko Tīoriori, ko tana tupuna ko Wiremu Tamihana, ko tana tupuna ko Te Wharepū, ko tana tupuna ko Tāwhiao, ko tana tupuna ko Rewi Maniapoto, katoa katoa rātou i whakamaharatia i roto i tēnei rā. Ko te tokoiti noa iho tēnei kua whakahuatia, arā kē ake te nuinga, ana, koirā te manawanui o tō tātou Kīngi, kia hoki wairua mai rātou, ā, ki runga ki ngā pae o te whenua, ki roto i ngā maioro ō rātou mātua, tatū noa mai rā ki tēnei rā, me titiro tātou ki ā tātou tamariki, ki ngā tātou mokopuna. Te pāhuatanga o te Karauna ki runga ki a Waikato, kotahi anahe tana aro, ko te whakamate tonu rā i a tāua, mate mate noa atu. Nō reira, i mea tiki atu ngā kupu a Tāwhiao, kua ara, kua ara ake anō. O ki te rā anō, ngā maiorooro o konei, ko hanga, ko tū. He rite ki te tangata, ā, kei konei e tū mai ana, e tū karangata ana. Me hoki au ki te tau 1863, i konei a Tāwhiao tana tupuna. Ko te kupu a Tāwhiao ki tana iwi, ā, e hoki koutou ki uta. Kaua, kaua e pakanga atu i konei. Engari ko te whakahoki a te wharepū, ā, ki te mate mātou, me mate mātou i runga i tō mātou whenua ake. Ko tētehi mahi whakahirahira o te rā nei me mōhio te motu. Tō mātou roto o konei, ko Kōpuera, e noho rāhui ana mō te 159 tau. Nō tēnei rā, ka hikina tērā rāhui. Ina rā te rāhui ki runga ki te kaupapa. 156 tau ki muri. Ka rere ki ahau, ka whakamaua kia tina! E tika ana, ko tā Kanoa i tēnei rā, ko tā te Minita tēnei rā, e 20 miriona tāra i whakapaua ki runga ki ngā kaupapa e whā. Ko mātou tētehi o ngā kaupapa. Engari e toru miriona tāra noa iho i homai ki a mātou, ana ko Araki, ko Kiti te Hua, ko tā, tā mātou wero, e hoa, kai whē te rua miriona anō e taurite ai ngā kaupapa. Pai ana ki te whakarongo ki tā rātou kōrero, tā rātou wero ki a, ki ahau, ki a mātou, ā, āe, e tika, e, e tika ana pea ki te tautoko ā, ta kaupapa, nē? E tika mō Nanaia pea ki te kōrero ā, ki a mātou te cabinet, ā, e pā ana ki ngā hiahia, ngā wawata o te iwi i konei. I tō mātou tono tuatahi, te PGF Funds, I tukuna ko ngā wāhanga e toru o tō mātou rautaki. Ko te whakahoki a te Karauna e taea noatia ana te utu mō te wāhanga tuatahi. Nā, e 21 ngā, ngā, ngā wāhanga kei te toe. Ko te wāhanga tuarua, ko te whakatūria tērā whare mātauranga hītōria, ne, hei whare wānanga, hei whare kōrero mā ngā uri whakatupu. Ā, ara mai ki konei, kōrerohia ngā maiororo, ara mai ki konei, ako atu ai i ngā hītōria. I runga i tō rātou whenua ake. E ora ai tēnei, e kia huri ai ngā maiororo hei kaupapa tāpoi. Nē, koina te aro. Ā, hei whaiwhai ake i tēnā pūrongo i kōrero a Kereama Wright ki te kaiwhakahaere o te pā o Rangiriri, ki a Brad Totorewa mō te anamata o te kaupapa. Tuatahi ake rā, ā, kātahi anō ka mutu tētahi pīki wiki ki a koe, otirā, mō koutou o Ngāti Naho, o, o Waikato anō hoki. Ā, kei te pēhea ngā piropiro i tēnei, i te hikuroa o tērā wiki? Āe, e ngenge katoa ana mātou katoa i konei, i te mea, e whitu kē ngā rā o te roanga ake o tēnei tānga kawanga ki runga ki ngā maiororo, tīmata rā anō i tētehi mokopapa, nē, ko tana ingoa ko Te Pūharakeke a Te Aho o Te Rangi, e whakamānawa nei nā i te, i ngā pūkenga ake a tērā koroua nāna ngā maiororo i hanga o te wharepū, Nā, koi pōhēhē te iwi, ko te wharepū anahe ko āna mai, he, he whakatauira, he waihanga maiororo, engari he tohunga tā moko hoki. Nō reira, tuku te tono i roto i te whitu rā, ka whakaaetia e, oh, atu i te 80 tāngata i tono mai, i inoi mai ai, kia tāngia tō rātou kauae raro, me ngō rātou pūkanohi. Nō reira, ka Toru pea ngā rā, whakahaeretia ana tērā mokopapa ki runga ki te mātārae ki Rangiriri, ā, kātahi ka huri atu ki ngā whakaritenga o te, te tūwheratanga o ngā maiororo. Ko tētahi o ngā kaupapa kua kōkirihia e koe ko te mana motuhake o ngā kōrero i pā, i puta i Rangiriri, kia puta ngā kōrero e tika ana mai te tirohanga o Waikato, o Ngāti Naho. He aha, he aha ai? He aha te hiranga o tērā? Kua roa, roa nei a Ngai Māori e whaiwhai noa ana i ngā tuhinga a tauiwi. Ea, ea, ki te piki ki runga i te rorohiko me te rapu kōrero nā tauiwi i tuhi. Nē? Ki a au, ko tae te wā kia whakaora anō ai ngō tātou kōrero ake. Pēnei i te kōrero i waenganui i a Te Wherowhero rāua ko Kāwana Grey, He whakapapa tō te kau ki roto, ki roto o Waikato. Kāre noa nei mō te kai i te pō, i te ata rānei, engari he whakapapa tō te kau. Nē? Nō reira, he mea hirahira kia mōhio ai ngō tātou tamariki nokinoki i ngā whakapaparanga o te reo Māori, i te whakapaparanga o ngā tātou tūpuna, i te whakapaparanga o ngā pāhuatanga. Koina te kupu matua o roto o Waikato ko te pāhuatanga kaua ko te pakanga. Nō reira, he mea hirahira, kia tika te kōrero, kia pono te kōrero, kia hāngai te kōrero. Me mutu a, a, a Ngāi Māori ki te whaiwhai i ngā tuhinga a tauiwi. Na, mai, mai te tau 2013 e kaha nōku ki te wero atu ki iwi ki atu, hei, kaua tātou e whakamahara ngēnei wāhi tapu i te rā kotahi o te tau. Nē? Koinā te take i huri atu au ki te, ki te tapahi tarutaru, kia kōrerotia au i te kōrero o Rangiriri, ā, ao te pō, pō te ao. Kāre au i kī ana he māngare nō te iwi Māori te whakaora i a ia anō, engari anei tētehi huarahi. Ko te painga kē me te putanga ake, kua tū ngā maiororo, hei tērā tau ka puta mai ko te marautanga mātauranga a te Tāhuhu, te mātauranga, nā, kei tētehi taumata rautaki kē a Ngāti Naho e taea ai te ārahi e te whakatakoto i te para i te huarahi mā ētehi atu i te whai mai. Āe, he whakatūpato pai tēnei i te mea arā ētahi rōpū pēnei i te Anarchists History of Aotearoa kei te wero i te 3 miriona tāra i tukua atu e te kāwanatanga ki a koe, otirā i ngā kōrero e puta ana. Nō reira, he aha tāu ki ērā iwi rōpū kei te whakawā, ā, kei te whakahē i ngā kōrero me tēnei kaupapa e puta ana i Rangiriri? He ahakoa te aha, ehara i te mea ko taua rōpū anahe te rōpū e kūare ana ki ēnei tū āhuatanga, ko tō tātou ao Māori hoki kei te whērā. Nē, me pono au. Ko konā hoki ngētehi o ngā tātou iwi e werohia ana ki tēnei kaupapa. Wano ka rau pirangi te whakapau taku kaha ki runga, taku ngoi ki runga ki, a, ki te iwi kūare. Engari kei te kite atu au i taku pohi ināpō, ne, ka rapa ki taku whārangi, ā, kua tīmata ki te wānanga i rā āhuatanga. E pai te, he, he rawe tērā i te mea kua kite atu au kua aro mai te iwi ki te kaupapa. I au e timata ana, e, i kataina a Brad, e tērā pōhēhē tāu te, he, he, he whakaaro pōrangi Brad, ki te whakatūnga maiororo anō, waiho ki te ao tawhito. Ko i au tēnei whiko, he whiko e takitahi, te roanga ake te wā. Nāianei ki te kite atu, ne, tae mai te iwi i roto i ngā rā e whā, me taku tino mīharo. Engari ko anga ngākau i te mea, ko āpōpō rāua ko ātahi rā te hua o, o, o ngaku ringa raupā. Nā, koro mai ana a, ngā tātou tūpuna, ia Tūwhāngai, a, whakaora anō ai a, a, pa, a, a Patate, a Mahoe, a Hinau, e koro mai nā au mō ngā rangatahi. Nē, ka kite atu rā koe i ngā mahi a ngā tamariki nokinoki me taku tangi atu ki ō rātou tino mahi i roto i ngā rā. He whakawairua anō rātou i a rātou anō i mua i te taenga mai o te iwi. Whikoi mātou, ahau me, mātou me ngaku tamariki nō Rākaimanga. Ko ētehi o rātou he, he, he karu kikorangi, he karu kākāriki, ne, nō mua mai i te pakanga, ērā tamariki, ērā uri, haoa noa, kōrerotia au, tae mai koutou ki konei me te mahi ngā koutou mahi, anō nei ko koutou ērā tamariki. Ko ērā tamariki, ngā kōiwi e takoto mai ana ki roto i te roto, ko koe tō rātou reo. Nō reira, mahia ō koutou mahi. He wiriwiri ētehi o ngā tamariki, ka ā, tino rongo i te wairua i a koe e tino haere ana. Mate atu te iwi ki te tangi. Wahine mai, tāne mai. Mm. Nā, ko, ko tētahi, i, i te mea, koinei te rā e whakamaharatia ana te rā o Tūmatauenga, ā, o tātou pāpā pākeke i haere ki ngā pakanga o te ao. Ā, hoi anō ko ngā tūpuna o Waikato, o Maniapoto anō hoki, ā, i mauheretia, i mautini mō te kore whakaae ki tēnei karanga a Tā Apirana Ngata mā. Ā, nā runga i te tini o ngā tūpuna i mate i ngā pakanga nei, kāore noa i roa ake i te 50 tau i mua i te Pakanga Tuatahi o te Ao. Ā, he aha ngā waiaro, ngā whakaaro o koutou ināianei ki, ki ēnei kaupapa, ā, ki te rā o Tūmatauenga? Tēnei rā ko te rā poukai a Tainui Āwhiro e taka mai ana ki runga i tēnei rā ake, o Anzac me kī. Nā ka hoki i roto i ērā poukai, kāre e kōrerotia tēnei wāhanga o te Anzac nē, pakanga tuatahi, pakanga tuarua rānō. E whakahāngai anō ai ō mātou aro ā, ki te kaupapa ake me ki te taonga o te poukai. Koina tētehi take kāre kōrerotia. Ko te kupu a Te Puea i te wā i a rātou, te wā i mauheretia ngā tūpuna, me e ū ana au ki ngā kupu a taku tūpuna i a Tāwhiao. Ko te pakanga ki runga ki tēnei whenua me rite ki te kōkā harakeke. Ko te tangata whakaara pakanga a muri ake nei, koia hei utu. Koina te kupu a Tāwhiao, koina te kupu whakaū ai Te Puea ā, i te wā i a ia, te wā e whakatōpū mai nā, nō reira, ana ētehi hāngai o te wā whakatōpū ai tana iwi ki roto anō i a Te Pā inā tatari ana au kia tae mai, tatari ana rātou kia tae mai ngā pirihimana. Ka puta te kōrero o tētehi kaumātua o reira, ko te kupu a Kīngi Tāwhiao, e te iwi ki te toimaha koutou, e hoki koutou ki te taketake o koutou maunga, kei reira he oranga mā koutou. Ka tīmata ki te karakia Pai Mārire, ka mahuta mai ai te tikanga, ka karakia whitukaraka i te ata, whitukaraka i te pō. Engari i roto i tērā kōrero kia rite anō ai te pakanga ki te kōkā harakeke, E mea ana ko te kōkā harakeke, he, he, ko, he harakeke, he puna harakeke e tata mate ana, ne? Kua mārokeroke ai ngā rau. Nō reira, whakamutua, ki te whai koe i te pakanga tuatahi, tuarua rānei, ko koe te utu. Nō reira, he kupu tiaki i te pā harakeke tē tērā kōrero. Nā, nā kona, ko ētehi o ngā tūpuna o Waikato haere, engari ko te nuinga, kāore i haere, i whakapūmau anō ai ki ngā tongi a te Kīngitanga. E taku rangatira, ko te pātai whakamutunga ki a koe, hoki mai ana ki Rangiriri, nō reira, kua, kua tuwhera, kua ara te pā, ā, ngā maiorooro, he aha te anamata o Rangiriri, he aha ō manako haere ake nei? E toru kē ngā wāhanga o taku whakakitenga, ana ko te whakatū maiororo ka tahi, ka rua, ko, ko, te, ko te hanga i tētehi uh, whare taonga e kī ana ko te Cultural and Heritage Education Centre. Nā, i te pōwhiritanga atu rā inanahi ki te, ki te Kingi uh, me Willie Jackson mā, ki reira wānanga māua, Ana, ko te tiamana hou, ko taku rangatira i a, i a Tuku. Kātahi ka whakatakatoria te kupu i a Tuku. I te, ka mutu ana te pakanga tuatahi, tuarua o te ao, ka huri te kāwana ki te whakatū i ngā hōro whakamahara ki ana ko ngā memorial halls. Ka whakaaetia ko ngā, ko ngā tumu kaunihera puta i Aotearoa, kātahi ka tūtū mai ai ngā whare puta i Aotearoa, nē, ngā tāone katoa e tohu whakamara ki ngā mea i haere i te pakanga tuatahi, tuarua. Kātahi ka whiu te kupu. Kāre i rerekē noa ki te hiahia o Ngāti Naho ki te whakatū i tō rātou wānanga e whakamaharatia ana i te pāhuatanga o runga o Waikato i te tau 1863. Nā, ki reira, ka āhua mirimiri i te tuarā o te Minita Raka, kia tuku mai he kongakonga pūtea e whakatūria ai tō mātou wānanga. He rawe tērā rautaki, hena te koi o te, o te rangatira rā tuku, he whakatakoto, nā koutou ngā memorial halls i whakatū, Kāore e rerekē noa ki te hiahia o te iwi whakatūria mai te. Nō reira, kua whakatūria taku hēti takihana, taku tractor shed, ā, kua whakapaipai ia, kua noho mai hei wānanga whakaako i ngā tamariki o te wā kāinga, kia huri rātou hei kaiārahi tāpoi. Kātahi, ā, hei te marama o Hune, Pipiri, ka tīmata au ki te whakatakoto ara e tū mai ai i te whare Cultural Heritage Education Centre. Koina te anamata. Kua puta te karanga a te ope a Tūmatauenga ki ngā uri o ngā ika ā-whiro o te Pakanga Tuarua o te Ao kia tonoa ngā mētara ō rātou pāpā i haere ki te hāputa o te riri. He mea kōkiri te rangahau e te rōia nō Ngāti Kahungunu, e David Stone i runga i te hiahia kia whakatikahia ngā hapa a te ope atu i ngā tau ki muri, me te tautoko hoki a te morehu o te 28 o Tā Bob Gillies. E whai ana te ope tauā o Tūmatauenga ki te muru i ngā hapa o Tuauki. So as the the Chief of Army it's my pleasure to announce that the New Zealand Defence Force is now in a position to present medals earned by soldiers and officers of the 28th Maori Battalion, recognising their service and their sacrifice. Ko tā Robert Bomb Gillies te ika ā-whero whakamutunga o te 28 i tae ki te marae o Rongomaraeroa o Ngā Hau e Whā ki Waiouru mō te whakataunga nui. Tino pai tēnā mahi, te mahi a Rawiri Stone kia tae ki te tono mai i a mātou ki te haere ki rāwāhi kia mau mera, katahi anō mātou ka mōhio. Heoi mō tā Baum, kei reira tonu te mamae kaikiri i runga i a rātou, ngā hoia Māori nā tō rātou hokinga mai i te Pakanga Tuarua o te Ao i te tau 1939 ki te 45. I hoki mai mātou kāre homai ki a mātou, kāre mātou e mōhio Pēhea te mau i ngā mera rā? E 635 ngā mētara kāore anō kia kerēmehia, hei tā te pou rangatira o te Ope Ā-Tū, he nui ngā take i pērā ai. There was a mass demobilisation of tens of thousands of New Zealand soldiers and the systems at the time just couldn't cope. I honestly thought that as they got off the boat in Wellington they were they would be handed their medals. That wasn't the case. The policy then, and it's still the policy today, is that you had to write in to request your medals. And the kōrero I've been given was that, well, kei te hē tērā, you know, um, tukuna kānohi ki te kānohi. And the army didn't do that at that time, so they, these men said, oh, well, mā te wā ka puawai. And, and that's happening now. I tērā tau nā David Stone ngā mētara 134 i tuku ki ngā hōia o Kamupene C. Ko tana hiahia ināianei me tuku ngā mētara 501. We had soldiers who changed their names, so the name that they enlisted under wasn't the name on the birth certificate, so that was a, a curveball that we had to deal with. It's a big job, but mahi atu mahi, just gotta, we've taken it on and uh, we gotta see it through. Kua whakatakotoria he kerēme ki te Taraipiunara o Waitangi me te inoi hoki kia tuku whakapāha Te Ope Tauā o Aotearoa ki ngā whānau o ngā hōia Māori. And you look at the the soldier rehabilitation scheme where land was given to Māori soldiers, the kōrero I've been given from the Tā Manuhiri people in Muriwai was that they gave their lands into the local scheme, the local farmer sold his lands into the scheme And when the soldiers come back, no Māori soldiers got lands, but the Pākehā farmer's son got the land. Look, I think there are many things from our past, not only as an army but as a nation, uh, that we should look back on and, uh, and reflect very carefully about. And uh, on occasions, there will be times when an apology is appropriate. Te aroha ki a, ki aku hoa e takoto mai rā i ngā whenua o rāwāhi, me rātou e takoto mai nei i ngā urupā i te wā kāinga nei. Koina, me aroha katoa. Haere ki te pae tukutuku a Te Matalō, kei reira ngā ingoa o ngā hōia kāore anō i whiwhi mētara, he roni Waikato, au kaha! Tuia ki tēnā pūrongo, ko Te Kehukehu Butler o Tauranga Moana tētahi kua tahuri ki te rangahau i ngā mētara a tōna matua a Te Kehukehu Butler i haere ki te hāputa o te riri. Tūmeke rawa ahau, ā, i te mea, i ngā wā o mua, haere atu au i tana taha ki te whakanui i te rā mō ngā hōia, Anzac, nē. Ā, i aua wā, i reira kē i tōna taha wētahi o ana taina e pupuri ana i ō rātou mētara. Ā, ka whakaaro au, he aha ai, you know, kāre kē wana mētara kei a ia. So koinā e tūmeke ana i te kite i tana ingoa i runga i ngā rārangi ingoa mō ngā koroua, ngā pāpā, you know, te whiwhinga kore o tō rātou mētara. Sergeant Kuruwaka's platoon in snow in Syria, 1942. Left to right, standing, ko Mutu Moeke, ko Patrick Kerin, ko Kehukehu Butler, Ko Te Kehukehu Butler tōna ingoa. I whānau mai kē tōku pāpā ki roto i a Ngāti Awa. I te hōhipera, puta mai kē tana karanga pāpā, te tungāne o tana whaea, te tono atu mōna, nā te mea ka rēuri, nē. Tipu ake ki reira, kuraina ia ki reira, wehe atu ia ki te pakanga mai i reira. 17 pea, piki ake, kāre au te tino mōhio, engari te nuinga o rātou, Āhua pērā kē te pakeketanga, nē. Ko tana rōpū hōia, tana kamupene ko te kamupene B. I ahu mai rātou nō Te Arawa waka me Mataatua waka. He tangata hūmārie. Kāre tino kaha ki te kōrero, te nuinga o te wā ka noho wāhanu ia. Koinei te whakaaro, nō he aha kē tēnei momo tāngata i te haere ki te pakanga. Ana, i rongo ake au ki a ia e kōrero ana ki tana teina, o te take i haere atu kē rātou ki reira, i Āwherika ki te Raki, he mahi mātātoa, nē, an adventure. For the Maori people, this is the ship they've been waiting for. Tēnei te āhuatanga i te hokitanga mai a Pāpā mā, ā, wētahi o rātou waimaria i whiwhi whenua hei pāmu mā rātou, ā, wētahi i whiwhi mahi, engari he nui o rātou kāre e whiwhi mahi, ka noho pōhara kē rātou. Down the gangway come men of the Maori Battalion. Kāre mātou te tino mōhio. I te pōhēhē te whānau i a ia kē wana mētara, Engari, kāre mātou i te kite i a ia e mau ana i wērā mētara. Ko te take e whai mātou i te huarahi nei nā, te whiwhinga kore o tō rātou mētara. Hei whakamanahia, hei whakahonoretia wā rātou mahi i tāwāhi rā i te mura o te ahi. Tuku atu kē taku hiahia, taku kōingo ki a ia, kia hoki mai kē ngā mētara ki te whānau, i te mea kāre mātou i te mōhio. Kai reira kē ngā mētara. Nāna kē te mahi. Mea atu ia ki ahau, oh, māku e tuku atu ētahi pēpeha ki a koe hei waitohungia tō ingoa, ā, tō tūhonotana ki tēnei koroua, me tōna rā huritau, te wā i mate ia, ngā tiwhikete katoa, nē. Ā, ināianei nā kai te tatari kē mātou, he aha kē te, te pūāwaitanga o mātou mahi. I te wā ka hoki mai ngā mētara nei, ka tuku atu ki ngā mokopuna. Mā ngā tamariki mokopuna nei nā, whakaatuhia ngā mētara i runga i tō rātou uma i ngā rā ka whakanui i te Anzac. Kia kore rawa kē rātou e wareware ki ngā mahi o ngā koroua rā i haere ki tāwāhi. Wētahi, waimarie te hoki mai, wētahi i hinga ki reira. Ā, nō reira e te iwi, kua timu te taipū kōrero a Aukaha i tēnei pō. Mō te whānuitanga ake o ngā pūrongo a Aukaha, tēnā toro atu ki a mātou pae paohopori, ki te taupānga whare kōrero rānei. Hei whakarehu ake, anei te waiata kua rongorongo ake ahau nā Kohine Ponika nō Ngāi Tūhoe i tito i te tau 1938. 18 noiho tōna pakeke, me te aha, he mea waiata e Creative Natives me Haani Dread mō te hōtaka Rongo Toa i puta i tēnei wiki. Kia hora te marino me te āio ki te ao whānui, Pōmārie. Kua rongorongo ake ahau, e haere ana koe e tāku tau. Whakawhiti ana. te reo te take.